Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Noval Nabi Rafdi, NBI 1422000079 kelas A. Saya di sini akan menjelaskan tentang EAS Fisika 2. Yang pertama, sebuah proton 8 tambah 9 MeV energi kinetik memasuki bidang 20 kali 9 kali 10 pangkat min 2, lalu yang seragam dalam bidang yang tegak lurus dengan bidang tersebut. Jelaskan jalurnya secara kuantitatif. Diketahui 1,67 dikali 10 min 27 kg masa proton, 1,67 kali 10 min 19 C muatan proton, lalu IK sama dengan 17 F, B sama dengan 29 kali 10 min 2 T. Jari-jari lintasan. Jawaban RM kali F dibagi Q kali B. RM lalu ini sama dengan 2 buka kurung 17 kali 10 pangkat 6 F tutup kurung buka kurung 1 kali 6 min 10 kali 10 min 19 tutup kurung buka kurung 1,67 kali 10 min 27 kg tutup kurung dibagi 1,6 kali 10 min 19 tutup kurung buka kurung 29 kali 10 min 2 tutup kurung. Lalu hasilnya 9,084 dikali 10 min 39 dibagi 4,64 dikali 10 min 20, lalu hasilnya 9,531 dikali 10 min 20 dibagi 4,64 dikali 10 min 20, hasilnya 2,004 atau 2,05 M. Sekian dari saya penjelasan EAS Fisika 2. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.